Misi hasorobotirwa senchira yoboyikirano gotigana nere Joseph cha Misi Kisii County ya Nyamira umujega wuko batiana ba misemberonge 35 sebunge ya County ya Nyamira nigokolekana litukulia lero boygose baba bagochora omunogari bwe bunge Gusii omuspika bwe bunge ya County ya Nyamira gati yabo MCA emeronge 35 emeronge 25 noyomo nigo bamwakira chikura enokukero ko omunogari bwe bunge yo asabo yo kabero omunogari mofatite aboga kobu asobochori bogochoro munagari bwe bunge omuliki Kisii County ya Nyamira Job Maange noroboti rwa senchira yobekirano ebunge ye County ya Nyamira njatwara egeikaro egetangani. Honorable members, His Excellency the Governor of Nyamira County notified this first sitting of the third assembly. Asabateneneri bechuo debati anigwa na komochora omonogeri no mokonyo ye ase bunge ye county. Abateneneri bechuo na abateneneri abachore mbarwa eirago chikobwati alichiko na kubakorera abamenyi be county Nyamira emeremo asenchera yobwene no bwasyoku. I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I shall do right to all manner of persons. Chinga kichoko mochora omonogeri omoyabwe bunge keroyo mona egwali bagalioko mochora Enoch okero nerora ligwakoba omonogeri omoya mega yokonyora chikura emerongo ebere nainye na kumubwa oyo kabere omonogeri mofatiteya oyo bwate chikura kianda without fear or favor, action or ill health. So help me God. Ense moyo mokonyi womonogeri nigo abamereri balinge babere Asetadeus Nyabaro kurwa sewodi ekerenyo abwane chikura emeronge ebere na kianda na kubwatigwa na Thomas Benecha kurwa sewodi akyabonyuruo yobwate chikura isano nemo omonogeri omoya Enoch Okero narwa eirago chikobwatirana nabateneneri bechuod elinde gokinia ekerengo gie County ya Nyamira Chinabonte de ko lingambu ya mono abantu baminto bagusii libageli twairu ne libagali okubakolera gasi na inche nimbo motomu omuya oli okikobwaterana nabande egara toikeranie ogokora namagani alieno kobwatekana n'echinguru chiria ekatiba yito yense ya toire tokolera abantu baitu Maiga ya Enoch Okero gochorwa buna omonogeri bwe bunge ye County ya Nyamira na Tadeus Nyabaro gochorwa buna omokonyo ye bono ekebarua kerekenene no kubwatirana na serikali ye County ya Nyamira elinde koikerania okogani kwa bamenyi bense meye kurwa se bunge ye County ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job